السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Sininna tomatoa malebbiki engkae namasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pammase marajana Puang Allah Ta'ala, pada engka manni siki pada nappitotoreng, maddeppu-deppungeng ri bola mabbarakkae. De' leng akkatta sangadinna baliwi pattampana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni salat subuh. Mammagi-magi sempajang subuhta iyewe, nasaba niat madeceng mapaccing lao ri Puang Allah Ta'ala. Engka itu mancaji laleng tama ri suruga pammasena, insyaallah. Salawa nennia passalama masse ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mammagi-magi tu nassabari salawatta maneng napanonnoi pammasena Puang Allah Ta'ala ri kampotta iyewe, insyaallah. Jamaah subuh iya engkae namasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tenri seddi wettue, sekarang ini kita sudah memasuki tahun 2024 Masehi. Yakko to melo lisu mannawa-nawa, pikkiriki maneng iyaro. Terutama idi metta-ettaena tuo ri lebo'na tanae. Metta-ettani nareng kesempatan Puang Allah Ta'ala, peneddingi siaga eganna pappenyamenna Puang Allah Ta'ala. Megani rupanna ita pancajinna Puang Allah Ta'ala. Megani rupanna yengkalinga, megani rupanna yanre. Bahkan masih banyak kenikmatan-kenikmatan yang lainnya pura peneddingi. Sehingga idi tu sebenarnya rupa tauwe de gaga lalenna de to sukkuru ri Puang Allah Ta'ala. De gaga lalenna de to sukkuru. Nasaba magi sining tomatoa malebbiki engkae hadir, iyaro pabberena Puang Allah Ta'ala. Iyaro bawang irissengnge ko melo ibila de yulle. Iyaro bawang nitae mata ko melo ibila de yulle. Lengngi iyaro pabberena Puang Allah Ta'ala de nitai mata. Termasuk engkai ri lalenna wettangnge. Puang Allah Ta'ala maneng matoroi. To manre, to minung, alena matoro, ini ke sini, jalannya ke sini, dan sebagainya. Bahkan idi makkunrai, yako to mattampu, alena maneng matoroi Puang Allah Ta'ala ri lalenna wettangnge. Weddinna iyaro napatuo anana'e kurang lebbi 5 mpuleng monro ise'na wettatta. Saba' kurang lebbi 9 ulenna, kurang lebbi 9 bulan. Iyaro kurang lebbi 9 ulenna, kurang lebbi 4 mpuleng, yareggi to makkeda 120 wenninna, nainappaki nawerrungeng nyawa Puang Allah Ta'ala. Berarti kurang lebbi pi 5 mpuleng monroki ri lalenna wettanna indo'ta iye. Niga matoroi? Alena maneng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. To manremi bawang, to minumi bawang, alena marengngi duccili, alena marengngi pakkita, alena lengkapiwi. Degaga risengnge di tolinoe. To manremi bawang, to minumi bawang, Puang Allah Ta'ala maneng matoroi. Inatu nakkeda gurutta Profesor Doktor Nazaruddin Umar. Makkeda itu sebenarnya wettangnge alam rahim, ya, jadi ukunrei, itu sebenarnya gambaran surga. Gambaran suruga itu sebenarnya ilalenna wettanna makkunrai. Makkeda kegi buttinna? Makkeda iyaro ko mattampu'i tauwe, iyaro anana'e ilaleng, Alena maneng murusu'i suhunna, anrena dan sebagainya. Makkuturu matu ko sarimunrinna Puang Allah Ta'ala, insya Allah suruga. Dena tu makkareso. Mettomi bawang ati makkeda meloka makkoewe, maka langsung datang. Makkuturu di wettunna tatindota, degaga. Degaga ri Puang Allah Ta'ala maneng maturu sampai suhunya sendiri tu Puang Allah Ta'ala maturu inungetta naro kebutuhatta Puang Allah Ta'ala maneng. Dena na makkareso te matu sarimunrinna Puang Allah Ta'ala, dena. Assaleng mettoni atitta, mala wita makkukkewe engkani gambara'na suruga ko lino. Iya, apa wita ko tomi manre makkukkewe, mega toni ibu-ibu mattelepon meni, kurir. Subale, tappengka. Iya, Pak, makure beneku menreri ko mani. Aku tite wita makkunrai, Pak, nasa suruga je, iya. Itu. Yang kedua, nasero gurutta gambara suruga na wettanna idi makkunrai tu indo. Makkeda, de nassuwi jae anana'e pole wettanna indo'na sebelumna siwada-wada Puang Allah Ta'ala. Degaga onroang siwada-wada itu atae sibawa puanna, kecuali matu suruga. Bahkan di dalam perut itu juga siwada-wada tu Puang Allah Ta'ala atae. Nappa wedding massu pole ri wettanna indo'na. Nah. Enaro nakkeda gurutta, iyanatu saba'na tungke-tungke ajajiangenna anana'e terri maneng, kecuali yakko mate memani nassu. Magi naterri? Engka to pendapat makkeda mega ladde inrenna Indonesia. Dena nerissa makkuke inrette di per kepala. Luar biasa. Nah, magi pale naterriro? Makkeda gurutta, yampengngi terri tu anana tungke-tungke jajie, nasaba nasalaiwi suruga, muttama ri onroang punnai masalah. Aina lino. Iya ko tau mopa idi sebenarnya to linoe, narekko jajiki, engkaki terri, pada engka manengngi te micawa, mario. Namo nenena mario to. Alhamdulillah, jaji appoku. Makkunrai ga tu? Semmakkunrai sa, alhamdulillah, 107 juta. Eccu mupi na 100 juta. Onro riona ro, sini teman-teman bikin kete. Jadi anak-anak jaji, kenapa menangis? Meninggalkan surga, masuk ke tempat yang penuh dengan masalah. Iya ko maupekki, narekko engkaki nareang umuru Puang Allah Ta'ala, terus kita hidup di muka bumi ini, sekalinna matu to melo si mate, engka tosiki mecawa-cawa, pada engka tau terri masara isalai. Ini orang yang beruntung. Iya. Engka tauwe pada terri, engka tosi alena melo mangolo ri puanna nasibawa senyum. Luar biasa. Mudah-mudahan iya mana lettue subuh engke hadir, insyaallah. Kamanaki mecawa-cawa nasaba napitangi onrot ke Puang Allah Ta'ala yanni suruga pammasena, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Oleh karena itu, sininna tomatoa malebbi engke hadiri. Kembali saya katakan, aga pole weddingngi pagau sininna tomatoa malebbi memasuki tahun baru ini, walaupun tania tahun barutta, neke perluki simata mappikkiri mannawa-nawa. Makkeda la matoa tongeng na rupa iya kasi. Kato tu tau dena mainga. De nisseng alena matoa. Nakkutanani naseng magi jero nakabur matakku. Hei, matoano. Magi jero naseng siapa aja peddi utu. Weh, siani je umurutta. Naseng ya kapalanna ni. Makkumitto mani tu bettuanna dena wedding degaga malasa. Otoe lagi ko mettai magaruru. Cauni baunna, cauni agana meng rupanna. Inilah pentingnya kita selalu, Bos sekalian, membuka terjemahan-terjemahan Al-Quran, mendengarkan dakwah, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalq, afala ya'qilun." Nigi-nigi lamperi umuru'na, kurangi to itu sininna watangetta. Tapi engka mito tomatoa, subhanallah. Wih, dena ji tu yullei. Pura toni aro. Mainga iye. Cauni ji tu pakkitai nasepura toni arombo. Saya pernah diundang ceramah, engka tomatoa sideppe, tappa engka iro appona memme majjama. Naseng tissemmuka ga? Naseng dena jitu na irupaki ko de tapaddupangi aleta. Apa naseng nalai punnana sesa je. Nalani naseng punnana sesa. Bettuanna iyaro pakkitakku naseng nalani Puang Allah Taala sesa. Jaji de naurupaki na tadi tu dia paddupangi nakkeda appota je, keda alhamdulillah. Alakku tomatoa menga moi. Iya ko iyaro bawang pabberena Puangnge de tulle rupai, de tulle missengi, pekkoni cara la mita sukkuruki. Coba. Iya ko pabberena bawang Puangnge de tulle missengi, pekkoni carane sukkuruki, nauzubillah. Hati-hati, la in syakartum la azidannakum. Niga sukkuruki pabbereku naseng Puang Allah Taala, uputambea pulanai pappenyamekku lao ri alena. Tapi wala in kafartum. Leka ku massakkarengngi, inna adzabi lasyadid. Maserro maraja paccalanna Puang Allah Taala. Ini penting. Begitu banyak nikmat Allah. Jadi engka irita, engka de nairita. Jadi ko meloi makkeda irekeng, iyaro bawang itai mata, de nayulle rekeng, apalagi iyanaro de naitai mata. Subhanallah. Mallo lisue okko inge'ta. Iya. Iyaro maturo pakkitae, parengkalingae dan sebagainya. Pasisalai anre weddingnge lao juku, lao tai. Puang Allah Taala maneng. Ini satu nikmat yang luar biasa. Makanya pamegaiwi sukkurutta lao ri Puang Allah Taala. Iya ko to pole jokka-jokka na to lettu si bolae, alhamdulillah. Eganna oto wewa siduppa pammasena kasi Puang. Lettu mukka bolae. Belana pole kiye mangoto. Ih, to lettu memua bolae, alhamdulillah. Lebbi pasukkuru'na maraja tidi narekko engka toni naria teppa Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magai teppe'e tania pabbere niga tu, pabberena Puangnge. Gangkanna idi rupa tauwe engka mettoro tau, subhanallah, natajengngi ro wettunna sempajangnge. Tapareki madeceng, magi je depa namangaji masigi. Natajeng mettoro wettue. Ko laui kamponna tauwe, deji gaga nakkutananna sappa banna masigi. Kegi monro masigi. Engka matoro tau lao kamponna tauwe, agami nasappa? Pasa. Ke monro pasae. Ke monro kapewe. Kape-kape. Tapi ri sesena to mateppe de kai sappa tu idi pabbere jamaah bannaga. Kegi monro masigi ena oke. Uing kukuri. Insyaallah. To mitu lo mabbere jamaah. Tappa masigi nasappa. Malangka to bau sini tu matawa bikin katiri yolo pi muto na wettunna subuh natajeng iro. Magi de na mangaji masigi. Engka tau-tau de'ga sara-sarana de nassempajang. Macaimi ko muni masigi, sai, muni si. Paganggu bawang. Tu melo mupa matinro muni si. Malangka biasa ro curita pagawenna kelurahan lokko pesantrengnge. Naseng iya lalo yako kampokku, Ustaz. Macai itu rimoni masigi'ku subui. Nenreki tangga benni ro corona masigi napacinga manengi. Pacinga corona masigi. Maka maneng ka naseng. Iya mana naseng disseng makkeda alena pacingai. De'gaga coro muni. Makkeda maneng ka de'gaga coro muni yase. Menre temmite cenga maneng corongnge penno wae. Penno wae ro corongnge, Pak, cengai. Makkeda panitia, niga pakko ro corongnge? Pusai panitia. Engka mette makkeda, engka tu biasa yanu lo, nasa boleh makkeda de'ga na dipakedo-kedo ro corongnge, samakko naganggu ko subui. Upoda laloi naseng makkeda, de' itu nagangguki, ide to metu matengnga moto. Engka metu makkoro, pada akhirnya apa yang terjadi? Engkana panitia yutusu lo mita iyaro tauwe makkeda, makkeda, "Manessani iyatu, malempu pajjalo itu naseng pakedo itu." Pa iyamiro naseng pura macai. Lawi mita tekko bolana sedde gagai, tame rumah sakit. Nah, menurut ceritanna iye pagawenna kelurahangnge, makkedai, makkedana te malasai, itajengngero sinitta naseng, Ustaz, medisinna, makkeda tauwe mate, de nengka nita disi sipongenna, pole putarai pacenga corongnge, de nengka niditi nalisu pammasena Puang Allah Ta'ala. Kemaneng, iya Puang Allah Ta'ala melo tewa tu, namasigi meta solangi Puang Allah Ta'ala tu balitta. Pabbolana Puang Allah Ta'ala. Aja lalo tamacapa ko masigi. Melo makkasola-sola ko masigi. Majani atta ko masigi, Puang Allah Ta'ala tu balitta. Nah, oleh karena itu sini kembali pada persoalan. Makanya engka metto tau samanna de nasicucu pangubbina Puang Allah Ta'ala. Sementara alhamdulillah kita semua yang hadir, cakkaruddu, cakkaruddu ta, tapi pammasena Puang maringeng alewe moto. Mala yako engka tau masare kasi ko terlambat mi bawang liwa sarana. Magapa narekko nalla sisempajang subunna saba nalolongi tinro. Apa engka metto tu wettu de metto je gaga engkalinga. Degaga. Degaga, pateddu-teddu degaga. Iya. Nah, sini tu malebbiking ki hadire. Iya ko engka ki nare Puang Allah Ta'ala. Amaeloreng bawa sukkuru, itu sudah pemberian yang luar biasa. Maelo sukkuru, apalagi koi sukkuruki ni sini teman-teman malebbiking ki hadire. Mega mato tau. Jangankan makkeda sukkuru, meloi lagi sukkuru, upa ko meloi. Nah, iyana to makkengewe, samanna de nitai pabberena Puang Allah Ta'ala. Sehingga saya berani mengatakan, itu sebenarnya tau de nassempajang, tau de nasukkuruki wettue yarengngi ko Puang Allah Ta'ala. Tabe. Iyana de nassempajang lima wettu tauwe manessa tau de nasukkuru itu, termasuk wettue yarengngi de nasukkuruki. Tariki-riki inggare siaga wettu tapake massempajang. Iya ko ta 5 menne, tarung to makkeda semuanya 10 menne. Biasa to engka 5 menne. Engka to maderri 2 menne. Pabbalai. Iya ko sempajang maseke, iya ko lino makatike. Wah. Apa ko makkeda jo massempajang, yang penting je pura, lono jolo massempajang. Yang penting nasa pura. Wah. Pekkoni lolongeng barakka'na ko makkeda yang penting pura, pakko bani tu. Coba. 10 menit siddi sempajang kali lima. 50 menit. Siaga pi monro? 23 menit. 23 jang 10 menit. Lah. Pakkalipuni sijang. 23 jang, age gorengngi 23 jangnge. Pake mengerro. Luar biasa. Iyaro bawang narekko to menre na bolae, nasita ulue sibang kaluangnge tappa matinroki, woi, pabbere loppo iyatu. Iya. Engka tau giling puleng spring bed mappulo juta nonre liu cama tinro matanna. Iya. Engka luang 5 juta nalliangngi. Engka luang bawang siddi 5 juta. Pangkalinga tu ita tommi ko anu, ero artis e. Boleh melli engka luang 5 juta siddi. Iya ko anu makanjani onre liwu-liwu, matinro, camopi matinro matae. Tania idi bang masessa, namo sideppe ta masessa to. Ih, maga itu mugiling puleng, siaja matinro matae. Moto'ni manre pabbura, de nami matinro matanna. Malangka biasa kasi, wei. Naseng alena 30 lebbi, de nengka natinro. Lawi bolae, mabbaju pa dinas, makaele, silota timpa siangi nengka. Maka tenni botol Aqua. Laku mesi le jappi. Ko magaki naseng, ka melo tulu sas baraka-barakaki ka naseng. Ka mage naseng 30 ni lebbi de watinro. Wita-itai naseng matanna essoe labu, wita maga ka. Jadi nasa, makkomi nasa, ko cau sika liwu moto, sika jokka-jokka, massikkiri ka maga ka, ilisi. Dia tinro. Kaka, de to kata nawai-nawai manengi bali bolae. Pangka to tu cia matinro matanna. Nabilang manengi waramparanna bali bolana. Natanai ko dimurusu iyaro. Akkeda dito, nasa, dimitto mi matinro. Maka de apa tu essa kadaga ijappiangi ko de matinro matae. Maka de tajappimu bawang. Agi-agi nasa. Wakkateki nasa sasie. Iju jappi bawang toni. Lettu makkukue diga kareba. Dissa maka itu karena tinro terru. Temmattalipong toi makkeda ustaz, alhamdulillah, ditti gaga dia kareba lettu makkukue mi. Ko loka daerah Pinrang, sapa-sapa ko loka maccaka angkami kuti, digaga. Matinro terru nyaro kapang kasi. Dena nangka naoto. Coba sini tomatoa malebbi kengke hadere. Iyako to liwuna to matinrona narapi si wettu sampae tappa natedduki Puang Allah Ta'ala. Ini luar biasa, Pak. Puang Allah Ta'ala metto tedduki. He, oto nohi. Banni tauwe. Mangaji masigi. Maringang alewe yakka mala wejinni. Degaga ipunawa-nawa banna meki lo masigi. Ini subhanallah. Ya. Selanjutnya sininna tomatoa malebbiki ki hadere. Kegero yaseng sukkuru. Ya wessengnge biasa yaggurui, termasuk sukkuru itu atae, narekko nulle pakkegunai pabberena Puangnge sibawa sesuai sibawa napurioe Puang Allah Ta'ala. Nulle pakkegunai pabberena Puangnge lao okko sibawa anu napurioe Puang Allah Ta'ala. Bukan justru sebaliknya. Iya. Watakkaleta iyawe ipake lao maga, makkasiwia. Karena semua ini nanti akan dimintai laporan pertanggungjawaban di hadapan Allah. Iya. Aga tagorengi iyaro watakkaleta. Tapake moga suju, tapamengoyo limatta, tapake moga suwe-suwe lo masigi. Limatta tapake moga capu-capu iyaro nana to peddie. Ini semua dimintai. Termasuk umuru yakkutanakki siaga umuru ta 60 taung, aga mugorengi 60 taung. Tana tu warekko umuru 60 taung, aga mugorengi. Mupake moga mangolo-ngolo ko Puang Allah Ta'ala. Ini semua. Bahkan waramparangnge akan juga menjadi pertanyaan. Fi aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Pole kegai, mupalo kegai. Iya. Apalagi makkukue rite keadaangnge sini tomatoa malebbi kengke hadere. Batena tessappa dalle makkukue we dena je. Saba sipangessini tauwe. Samanna sesa rupa tessappa dalle dena ningerrangi sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Yang penting makkewassele'i. Paling parah ketika sudah diingatkan. Weh, magi je mujami tu jama-jamana setana to bang alaleku. Iya pale nasa kota meranaka mega muka sibawa. La ilaha illallah. Maka narummu napoiro tama ranaka. Pale nasa kota maka ranaka tadi to bang alaleku. Mega muka nasa sibawa. Iya. Macca mano tu naseng iko. Macca memang ki nampe le pudakko. Mala sukkuruki kong keparingngerangki pale ko de mulle pajai patterui. Akko mitidi tu ipudammi apa nasuruki Puang Allah Ta'ala paringngerang. Itu. Malah ada yang marah, mau melawan dan sebagainya ketika diingatkan. Iya. Makanya iya manengngi lisuki paressa-paressai carata sappa dalle. Nasaba yakko kapang dalle'e masalah memangngi poleanna, aja tatajengngi mapaccing jokkana. Tette'ni iyatu. Iyana masalah poleanna, de nulle makkattai jokkana, upatamai masigi, de natarimai Puangnge. Mo de nissengngi pakkampong. Tette'i nisseng Puang Allah Ta'ala. Jadi hati-hatiki. Idi tomatoae, Engka wijatta ro, biasa moga tatana-tana kedaga ji mujama-jama na. Iya ko de nengka tatana-tanai malako paling parah, tissenni, na de tamparang-parangi. Napaccoki masolang. Ini penting saya sampaikan. Iya. Hadirin wal hadirat jamaah subuh yang kena masih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selain kita ini bersyukur, memasuki tahun baru, memasuki pergantian tahun, mensyukuri iyaro siaga iganna pabberena Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, paling terpenting adalah mari perbanyak taubat kepada Allah. Magi naparellu pamegai tobatta? Namo de na pergantian tahun. Nabitta sendiri sining tomatoa malebbi kengke hadere mattanro, "Wallahi inni la astaghfiru wa atubu ilaih." Iya naseng, "Demi Allah, de upaja toba melo dampeng ku Puang Allah Ta'ala." Apalagi bangsa natai. De namoto tungke jang. To madosa. Iya. Apa tentu siddi maneng tu akkatta? Siaga akkattata, siddimi akkattata ni di mana maguki agero. Suruga pammasena Puang. Tega. Iya. Amo tau de nassempajang kuitanaiwi, kira-kira narekko kega mpuji suruga neraka, saya suruga. Lali nassempajang. To. Na biasa ero napau gurutta makkeda, "Iya tu tamangengngi suruga, tania megana appalanna tae." Aga pale nasaba natama suruga tauwe? Aderenna dosana tauwe natama suruga. Jadi ko iya, aja natarekengngi appalatta. Pangka to tau tu de ningerra maneng sumbangenna. Heh? Iya mia tu melliangngi tehele. 5 tahun yang lalu. Ya melliangngi kipas, ningerra maneng ero. Tapi terkadang yang lupaiwi dosata, immagi dosata lao ri Puangnge, makkotoro dosata padatta rupa tau. Ini. Jadi makkukkuewe, aga perlu yala sara? Tapamegai tobatta. Apalagi ko to sedding-sedding aleta makkedai, "Tanaje patu ya dosaku." Engkana tu harapakku tuli bumi ngerrang-ngerrangi. Engka tomatoa makkutana, "Newaka majjama?" Nasawe, "Mettani usappaki, Nak." Ka magero naseng. Engka mupa gaji laleng atoba iya. Ka magai. Naseng. De wissengngi makkeda siaga tau pura uno. Maleng makkedai magampangengngi naseng te uno na iya manu'e. Ka manengkana saiye. Iya nasenna itu ko manu ilellummo. Iya ko tau dialo lellungi, lobbimi lao giri. Riolo nasero, riolo. Ka jadi aga pale akkatata tu? Saya ketemu rantau ini di Parepare. Kedeng kamu pegana laleng toba. Nappai nasengngi, depa ni curita naseng. Maculi makkunrai, ai, pura mana je na minnau bawa na dena ko paga pakkada. Jadi kamu pegana laleng toba. Akkada ka natajengngi Puang Allah Ta'ala. Selama tu mupi, natajengngi tu Puang Allah Ta'ala toba lo ri alena. Tappa newaka majjama naseng terima kasih banyak, Nak. Iyana nasengnge, iya ko jokka ka ae lo bolana anakku, de gaga wakkutana banna kenro monro masigi e, Nak. Iya loka bolana anakku naseng kupalopo, de gaga wakkutana naseng kenro monro masigi e, Nak. Apa naseng wisseng aleku makkeda mega je salakku. Mega. Iyana sini tomatoa malebbi kengka tadi, cuma parellu mero isi-isi makkeda, ko dosata lo ri Puang Allah Ta'ala lettu itu narekko dosata padatta rupa tau, ena bahaya iye. Iye. Iya ko dosata lo ri Puang Allah Ta'ala, sempajatta bako melo tanawa-nawai. Siaga telle. Apa iko sempajang itu balala tau bettuanna nangnge simula jaji sempajanna bettuanna massempajang memang na balle ga balala. Iya mua mega macai mani benena sempajang. 50 taung umuru nappa sempajang, 60 taung umuru nappa massempajang. Jadi kira-kira ko 50 taung umurutta, nappaki massempajang, 15 taung umurutta taballe ga, massappai 35 matu yolona Puang Allah Ta'ala sempajatta bawang. Iya. Sehingga hadirin wal hadirat dirahmati Allah, mari kita perbanyak bertobat. Iya weddingnge, sininna weddingnge mancaji pallollo dosa, passussu atassalang, lo ri Puang Allah Ta'ala. Tania tu bawang makkeda, "Astagfirullah, astagfirullah," wedding mancaji pallollo dosa. Bakka sininna decengnge naseng Puang Allah Ta'ala, "Innal hasanat yudhibnas sayyiat." Sitongenna deceng-deceng engka itu ipagau, weddingngi mancaji passussu dosa sining tomatoa malebbi'e hadir. Ini. Nah, seterusnya, yasengnge toba kembali, ya. Ketika hamba itu bertobat, sebenarnya mereka itu kembali kepada Allah, mendekatkan diri, maka Allah pun ketika hambanya bertobat, maka Allah pun juga bertobat. Bertobat dalam artian kembali juga dekat dengan hambanya ketika hamba itu bertobat kepada Allah. Nah, maka sedingnya, apalagi ko matoani, weh, aga pi. Ciaki mainga. Engka maneng itu. Malewani tengkalinga tu papparengngeranna gurutta. Abur pakkitae, madoloni pappeneddingnge. Ai, kemanani? Mabbau tanani. Aga pi? Parelluni itunru-tunrui ro pakkasiwiangnge ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, saya mengingatkan, dan bukan hanya untuk kita, saya juga secara pribadi mengingatkan untuk diri saya. Kita semua kembali introspeksi diri bahwasannya apa yang kita lakukan yang lalu itu, tentunya mega dosa-dosa pura ipagau. Immagi dosata lao ri Puang Allah Ta'ala, makkotoro pemeng dosata padatta rupa tau, yalai sara alewe narekko meloki salama ri seri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sikoniro kira-kira ulle wala palettukeng, magi-magi engka itu mancaji barakka ri idi maneng. Saya juga secara pribadi dengan keluarga kami selalu diberikan petunjuk oleh Allah untuk selalu bersyukur kepada-Nya, mensyukuri segala nikmat Allah yang diberikan kepada kita semua, sehingga insya Allah engka itu Puang Allah Ta'ala akan lebih menambah nikmat-nikmat yang diberikan kepada kita. Makkotoro pemeng, mari kita perbanyak bertaubat. Dengan taubat, Anda akan beruntung dunia, lebih-lebih seri munrinna Puang Allah Ta'ala. Taddampengengka narekko engka tappasala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.